этэрий? Барыгытын Улуу Кыайыы 75 сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Ветераннарбытын, тыыл сэрии ветераннарын, тыыл ветераннарын өссө даҕаны уһуннук биһигини кытары баар буолаҥҥыт биһигини үөрдэ-көтүтэ турун уонна сүбэҕитин-амаҕытын биэрэ турун. Уонна бу биһиги композициябыты көрдөрөбүт. Манна буоллаҕына биһиги бу Иилмэн күөлгэ сэриигэ киирээри турар саха саллааттарын оҥордубут. Бу буоллаҕына учуталбыт Находкин Сергей Тихонович наар биһиэхэ аҕатын туһунан Ильмень күөлгэ күөл сэриитин кыттыылааҕын туһунан наар кэпсээччи. Ол иһин буола онно олоҕуран бу Ильмень күөлгэ киирээри, сэриилэһэ киирээри турар бу дьоннору оҥордубут. Уонна буоллаҕына бу сиэннэр сиэннэрбитин кытары тугунан туойунан маннык сулустары оҥордубут. Хас герой куорат аайы диэн оҥордубут сэ. Дьигинэ буоллаҕына маны чүмэчи умайыахтаах этэ, ону күммүт погодабыт куһаҕан буолан бу кыһыл туохтар туохтаатыбыт сэ. Уонна буоллаҕына бу куораттар бу хас куорат аайы хас герой куорат баарын ону үөрэтэ таарыйа ити туохтаатыбыт оҥоттордубут. Бу оҥороллоругар маннык бурдук эһэлэрэ эмиэ бары дьиэнэн бары кыттыстыбыт. Эһэлэрэ, маамалара буоланнар бу туох оҥорбуттара форма оҥороннор хас да күнү быһа эрдэттэн уонча күн буолла оҥорбуппут. Куурдабыт, хатарабыт уонна оннук оҥордубут. Уонна туран бу аҕабыт Колесов Петр Дмитриевич кини Дьоппуон сэриитигэр сылдьыбыта уонна этэҥҥэ төннөн кэлэн уон оҕону төрөтөн ийэбитин Канаева Матрена Алексеевнаны кэргэн ылан уон оҕону төрөттөн барыбытын атахпытыгар туруоран онон дьоммутугар махталбыт улахан. Бу сиэннэрэ буоллаҕына бу уолаттар ити Егоров Ньургун төрдүс кылаас, Петров Тимур детсад оҕото быйыл оскуола киириэхтээх. Бу бэйэлэрэ бу чеканкалаатылар. Мин маны бу контурун эрэ туохтаан биэрдибит. Кинилэр буоллаҕына бу бу өттүлэрин успейдаабатылар ити өссө кыайа. Так, билигин буоллаҕына аны бу туохтарбыт аны солдаттар буолаллар. Э бу баны таҥынар турбут. Бу буоллаҕына уонна бу солдаппыт аны туран биһиэнэ снайпер буолар бу. Ити сиэннэрбитигэр кэпсиибит. Ол Иирмэн күөл, күөл сэриитигэр үс сүүстэн тахха саха саллаата онно былаҕайга былдьаммыттара. Онтон бу буоллаҕына туохпут саха дьонноро булчут игин буоланнар бары үксүлэрэ снайпер игин эбиттэр. Инньэ гынаннар бу биһиги эмиэ бу снайпер саллааттарга анаан эмиэ бурдук туох оҥордубут. Уонна бу сиэннэрбитигэр эмиэ кэпсиибит. Маннык снайпердар бааллар этэ диэн. Федор Охлопко, Кульбертина Фигит. Уонна бу оҕолорго саха дьахтарын обраһын туохтаатыбыт бу Феврония Малкина биэс уолун сэриигэ таарбыт ийэ. Ону бу бу кини тугунан бу саха дьахтара дьахтарын тулуурун, дьулуурун уонна тугун көрдөрөбүт, көрдөрдүбүт. Бу оҕолоруттан маппыт ийэ. Ийэ дойдутун иннигэр бу биэс уолун сэриигэ таарбыт ийэ. Онтон буоллаҕына билигин буоллаҕына бу аны билигин буолла бу кыайыы буолла биһиэхэ. Кыайыы буолан үөрүү бөҕөтө. Онно бу бары. Бары бырааһынньыктыы сылдьабыт. Арааһынай омуктар бу Сэбиэскэй Сойууска 15 республикалаах. Ол онтон бу оҥоро сатаатыбыт. Бары үчүгэй баайдык бырааһынньыктыы сылдьаллар. Кыайыы күнүн. Ура! Ура! Кыайыы 75 сылынан итии истиҥ эҕэрдэ уонна бу тэлгэһэ киэргэтиитигэр күрэххэ кыттыбыккытыгар барҕа махтал буоллун уонна этэҥҥэ буолун бары эйэлээхтик олоруохха диибит Махтал. Наһаа үчүгэй композиция оҥорбуттар бу. Маны таһынан бу олбуордарын таһын манна флажоктары бөҕө иилбиттэр. Ол системаларын үрдүгэр уонна ол туохтарынан түннүктэрэ эмиэ барыта флажок. Махтал адаарыстар семьяларыгар. Барыгытыгар Салбан дьонугар дьонугар барытыгар Улуу Кыайыы 75 сылынан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Э уонна өссө туохтуохтаахпыт кырдьаҕастарга үлэ оттон сэрии бэтэрээннэрэ биһиэхэ уже хаалбатылар хомойуох иһин ол иһин буоллаана бурдук сулустары туохха сэрии тыыл бэтэрээннэригэр тыыл бэтэрээннэри маннык туттарыахпыт. Сиэннэрбитин кытары кэрийэ сылдьаммыт киирбэккэ таһырдьаннан сылдьан түҥэтиэх. Сөп, аха. Бу бэлэхтэрбит кинилэргэ буолуохтара. Махтал.